Хӗвеллӗ кунсем йӗпе-сапаллӑ пулса илеҫҫӗ пулин те республикӑра ҫаплах-ха пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Вӑрманҫӑсем вут-кӑвартан асӑрханас тӗлӗшпе уйрӑмах сыхӑ тӑраҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Канаш лесничествинче пулса курчӗ, хуҫалӑхӑн кулленхи ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Канаш вӑрман хуҫалӑхӗ 50 000 ытла гектар йышӑнать. Ҫуррине яхӑн вӑтам ҫулхи лӑсӑллӑ йывӑҫсем. Хуҫалӑх мӗн пуррине тирпейлӗн упраса вӑй ҫитнӗ таран хӑй тӗллӗн аталанма май тупать. Кунта 50 000 хыр хунавӗ акса ӳстермелӗх теплица пур. Кун йышши республикӑра тата Йӗпреҫпе Ҫӗмӗрлере кӑна. Хӑйсене 10 000-ӗш те ҫителӗклӗ, ытти сутлӑх. Кӑҫал май уйӑхӗнче акнӑ. Мӗн чухлӗ ӳсиччен тӑратӑр вара? Халь ӳсиччен ун стандартпа 8 сантиметр тунӑ. Халь ку ҫӳллисем уже 15, 16 уже. Уже практически. Куҫарса лартма юрать. Пожалуйста, уже лартма пулать. Кӗркунне ӑҫта куҫарса лартатӑр эсир вӗсене? Вӑрмана куҫарса лартатпӑр. Йӗкел типӗтме те май тунӑ Канаш лесничествинче. Кунта пӗр харӑс 150 килограмм хыр, чӑрӑш, лиственница вӑррисене кирлӗ пек тирпейлеме пулать. Кашни ҫул эпир республика лесничествинчен 7,5 тонна шишка йышӑнатпӑр. Вӗсене типӗтсе, семенасене кӑларса малашне питомниксене кашни лесничествӑна акма парса яратпӑр. Республикӑри вӑрлӑх склачӗ, резерв склачӗ пирӗн патӗнче вырнаҫнӑ. Сиккасси ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ питомник 1964 ҫултанпах ӗҫлет. Вӑл 14 гектар йышӑнать. Кӑвак чӑрӑш, туя, хыр, юманпа ҫӑка, тӗрлӗ тӗмсен вӑрлӑхран лартса ӳстерекен калча речӗсем, пулас вӑрмансем. Лесничество пуҫлӑхӗ Дамир Юнусов каланӑ тӑрӑх, кунти ӗҫченсем хунавсене пӗчӗк ачана пӑхнӑ пек пӑхса, чир-чӗртен упраса тӑраҫҫӗ. Яслире 3 ҫул таран ҫитӗнтернӗ хыҫҫӑн шкула куҫарса лартаҫҫӗ. Ҫӗрне ятарласа хатӗрлетӗр малтан. Унта куҫарса лартатӑр. Вара ӗнтӗ пӗр ҫакӑн чухлӗ ӳссен тата малалла куҫарса лартатӑр е сутатӑр? Лартмастпӑр, уже пӗрре куҫарса лартсассӑн уже вӑрман пулать. Пурин валли те ҫитет, илсе каякансем те нумай. Ытларах хамӑрӑнсем лартаҫ, лесниксем вӑрманта. Йыттисем те илсе каҫ. Кедр та пур пирӗн, ӳстеретпӗр. Кайран ӳссен вӑрмана илсе каҫ. Хамӑр тӑрӑшнипе, начальство пулӑшнипе ӗҫлетпӗр. Ҫум курӑкран ҫумласах тӑратпӑр ун. Таса. Шӑрӑх тапхӑрта пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Пӗтӗмӗшле лаптӑкӑн 30 процентне йышӑнакан лӑсӑллӑ йывӑҫсем вара хӑвӑрт тивсе илекеннисен йышне кӗреҫҫӗ. Лесничествӑн тӗрлӗ округ ҫӗрне пӗрлештерекен лаптӑкне вӑрман хуҫалӑх ӗҫченӗсем яланах, уйрӑмах хальхи вӑхӑтра, тимлӗн пӑхса тӑраҫҫӗ. Февраль, март уйӑхӗсенчех ялсенче, шкулсенче, хуҫалӑхсенче тухса калаҫса, пропаганда ирттерсе, халӑхсене паллаштарса, пӗлтерсе ҫав ӗҫсене туса ирттеретпӗр. Кайран вара пушарлӑх хӑрушлӑхӗ уҫӑлнӑ май эпир уже вӑрман лаптӑкӗсенче шлагбаумсем, аншлагсем, вот кунта эпир ҫакӑн пек баннерсене лартатпӑр тӗрлӗ ҫӗртре. Пирӗн вот Канаш вӑрман хуҫалӑхӗ вӑл 7 районта вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа пирӗн кашни районтах ҫакӑн пек баннерсем вырнаҫтарнӑ. Хуҫалӑхра талӑкӗпех хурал ӗҫлет. Шыв тултарнӑ ятарлӑ машинӑсем кирек хӑш вӑхӑтра пушар тухнӑ ҫӗре тухса кайма хатӗр тӑраҫҫӗ. Министерство пушар станцине ҫулсеренех кирлӗ техникӑпа тивӗҫтерет, кивелнисене ҫӗннипе улӑштарать. Кӑҫал ҫуркунне ир килчӗ. Ҫавӑнпа ака уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен пуҫласа вӑрманҫӑсем нихҫанхинчен сыхӑ. Утӑ уйӑхӗнче, сӑмахран, ҫуран та, машинӑпа та вӑрмана кӗрсе ҫӳреме чарнӑ. Кӑвайт чӗртекенсене, пушар чӗртекенсене тытсан штрафӗсем пысӑк. Вот харпӑр ҫын ҫине 50-60 000 таран штраф пама пулать. Должноҫри ҫынсене 69-10 000 таран штраф параҫҫӗ, а юридически енлӗ ҫынсене, руководительсене 600 000-рен тытӑнса миллион таранччен штраф параҫҫӗ. Пысӑк штрафсем, ҫавна вот мӗн туса шута илсе асӑрхануллӑ пулмалла. И пӗрле кӑна эпир пушартан сыхланма пултаратпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Святослав Петров.